Así es como vamos a convertir una lavadora automática a manual de reloj. Este cable va colgado en el cola de rata. Uno del relay va al cola de rata y el otro de la bomba también al cola de rata. Aquí vamos a hacer unos cambios especiales. Estos dos cables son de la bomba. Liberamos la bomba sola, automático. Le vamos a sacar puntita a los cables para poderlos conectar. Se conectan aquí al otro extremo, al otro extremo. Vamos a poner que la bomba funcione para arriba, para abajo. ¿Me oyeron? Como estos dos quedan libres, que son uno de la bomba y uno del relay, se juntan. Y se pegan al otro extremo del cable de la luz. De aquí ya no se van a mover. Aquí vamos a hacer una prueba. Se agarra la extensión y se hacen pruebas. Empiezan a hacer pruebas para saber si la bomba está funcionando perfectamente bien, o ya sea para arriba o ya sea para abajo. Vamos a ponerla para arriba. Ok, ahí tronó el relay. Cuando truena ya es para lavar. Vamos a ponerla para abajo para que funcione la bomba. Ok, perfectamente está funcionando la bomba. Vamos bien. Pues no queda más de que encintarlos correctamente bien y pegarlos. Estos se quedan así, ya no se van a mover para nada. Ojo, se le pone un cola de rata de 3 pasos. 3 pasos. Vamos a encintar los cables. Que quede bien encintados los cables,
Hay que estirar bien la cinta porque si no al rato se le cae la cinta y ya no sirve. ¿Oyeron? Listo. Ahora vamos a cortar la cinta. Ahí quedó uno. Ahora vamos a encintar el otro extremo. Aquí estamos encintando ya para que termine esta lavadora su ciclo, que prácticamente ya no van a ser, ya no son automáticas, como les digo. Ahorita les voy a enseñar porque ya no van a ser automáticas. Miren, estas lavadoras ya no son automáticas porque se les quita la tarjeta, se les saca todo el cablerío desde abajo hasta arriba. Y ya no son automáticas porque se les quita la tarjeta. Vean, ya no traen tarjeta. Ahora traen estos dos relojitos, un cola de rata y dos relojes. Hasta ahí vamos bien. Tomar agua con heladita, que parece hielito. Tony, Ande. la lavadora que está aquí arriba, ¿tú la bajaste? Una blanca que tiene tomé de plástico. Sí. Esa trae la manguera. Ah, ok. ¿Pero dónde está? Por allá la puse. Esa trae la manguera, ¿ah? Ahorita lo checamos. Ah. Ok, aquí ya quedó esto. Ahora vamos a empezar a conectar los cables. Vamos a empezar a conectar los cables del motor. Que vienen siendo estos. La que va de la pila del motor. Nada más que aquí me falló y está súper grandote. Aquí sí les voy a desencintar porque yo los hice grandes porque no pensé que iban a alcanzar el tramo desde abajo para arriba. Aquí nomás es de quitarle la cinta y unirlos a los otros cables. Yo soy tu niña, la niña de tus ojos, porque me amaste a mí y me diste nombre. Yo soy tu niña, la niña de tus ojos, porque me amaste a mí, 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 me amaste a mí. Aquí le cortamos porque esto está demasiadísimo largo. Le vamos a sacar puntos.